1, 2, 3, funky. My darling, I love you, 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 I love you. Sarap na eh. Tigas na matigas.
Ano to guys? Sinabawan na manok. Ito adobo. Gusto ko kasi yung adobo na sobrang uga na siya ba. Siya masyado. Parang crispy na siya. May ring. Tigas pa guys. Sabing sinip guys. Sobrang init dito. Sarap. Sarap ng sabaw guys. Nilagyan ko ng nangka. Nangka or langka. Tagalog langka. Pangag na guys, oh. Sikip. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Tigas. Sobrang init.
Pula-pula. Gusto yung adobo guys. Sarap kasi guys. Ako lang nagluto nito guys. Native chicken to guys. Masarap ng native chicken. Tingnan nyo yung baso ko guys. Wala na kasi kaming baso. Puro nabasag. Kaya gumawa ako ng baso.